Darling riperile vo my sweetheart. I nkarhi lowu hi wu rhandzaka ngopfu. Na mi amukela la ka Papa Khwazi YouTube channel, la ka Papa Khwazi talk show, the best talk show ever hi Metilo. Okay, namuntlha hi vulavula hi timhaka ta xihundla. Xihundla ku nga yini na? Ku nga mhaka liya u swi tivaka ku a wu fanelanga u byela munhu loko va ku byele yona, kumbe u yi discover-a wehe self, kumbe u byela munhu u expect-a ku a nga byeli munhu. Se guys, ni kombela ku tiva la n'wehe i va mani lava mi vulavulaka na voho timhaka ta xihundla? Cause ni believer ku vhele xihundla n'wana na un'wana na xona. I yo vhe yi va question ya ku sungula yale ku i va mani lava mi vulavulaka na voho, mi va tshembaka hi timhaka ta n'we ta swihundla? Papa Khwatsi, ya u ri ni ku hlamula emhaka leyi. Xivutiso xa ku sungula ku huma ka sesitilo, i va mani lava hi xeraka na vona timhaka ta hina swa ta swihundla? Wa tiva emhaka leyi, ya sometimes hi nga va hi vula swa ku mehe na ha pfuki na siku ni rin'we ni byele munhu xihundla xa mehe, swi nga antswa ni byela Xikwembu hi ndlela yeleyo. But ya leswi hi nga vanhu, u kuma swa ku sometimes loko u tekeriwa, you want to talk to someone, hi leswi hi nga endlisiwa hi swona, u lava ku vulavula ni munhu wo karhi, u lava ya ku mi xerela i nkingha leyi u nga na yoho, u lava ku advise hi ndlela yeleyo. So vanhu lava hi xeraka na voho swihundla, so far leswi ni nga na Mama Khwatsi, ya hi ye loyi ni xeraka na yehe swihundla. Loko na munhu un'wanyana wa munghana wa mehe loyi ni n'wi tshembaka na yehe, vanghana va mehe va le kusuhi na vona, share na voho. Loko ni ku tshemba swa hambana, loko ni ku tshemba u nga si khanga u ni disappoint, u nga si khanga u ni betray, na ye munhu wa ku fana na ye loyi na share na yehe i swihundla. Ya. Ripere maxaka ya mina, namuntlha ni koho na xo hayi na foni yi nge ni poyeli namuntlha. Hey ya me, eish, xihundla ne xihundla ka hi sayiti ra leriwani ka vavanuna, xihundla i fane i byela bava, papa va kota ku khoma xihundla swinene. Hi sayiti ra mehe ni vona nga ku fanele ku byeriwa papa xihundla, and then vo nga ta xi hindla xihundla xexi, because loko wo byela mhani, mhani i ta byela ndzisana ku exi buti wa wena swi ku yini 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 yini, swi dlina swi humela rivaleni, se wa ka ha ri xihundla phela, se i ta byeri. Mara se byele papa, a papa yi nge yi ta tshama na swo yi va mafanato, a yi nge swi hlamuseli, yi nge swi byeli munhu, wa vona. Hi vonelo ra mehe, a ni tivela van'wanyani i ta twa vo. Yes, Steve, ya twakala topic, yi base kahle. So ya me mavonelo hi lama: xihundla i xihundla loko xi tiva hi wena, loko u byele tsolo, loko yo za yi tiva hi wun'wani mhaka, it doesn't matter ku i mani, kumbe i mhakhi, kumbe mani, kumbe i munhu wa close wa le family-ni, loko u za yi tiva, swi nga endleki siku rin'wana yi ta huma, hambi xo teka 5 years kumbe 10 years, yi ta huma mhaka leswaku no ka ha ve tshame ku va na mhaka so na so. So xihundla kahle kahle i xihundla loko xi tiva hi n'wini wa xona, hi leswi me ni vonaka swona. Loko u za u yi share mhaka u ku xihundla, u lava swa ku yi nga dumi, mara yi va yi nga ri xihundla, because that person u nga ta yi share na yena i ta yi share ka un'wana, a tlhela n'wi byela swa ku xihundla u nga yi share. So loko hi ku xihundla ku endleriwa mhaka ku mhaka leyikulu leyi ku va ka ku vulavuriwe hi yona yi nga dumi ntsena, mara ya yi nyikiwa dignity, mara ko va mhaka ngopfu ya ku kumbe yi nge yi ta tshama yi tiva hi wena na lowu nga byela yena, no, a swi kona leswi. Riperile, riperile, riperile everyone, riperile. Mina ni twisa ku e xihundla ne xa munhu a xi fanelanga xi tiva hi vanhu vambirhi, vanharhu, ku fika ka four, but a single or two people, ma swi twisisa? Munhu loyi ni vona nga ku u nga n'wi byela e xihundla xa wena i munghana, i munghana. Xihundla swa ku xi personal, like xo lava wena, hambi vatswari a swi lavi ku va swi tiva. Mara handle ka sweswo, loko nga ku xihundla lexi na vatswari xa va nghenelela, a xi tivi hi munghana na mutswari. Ni respond to the first question. En'we sesitile, mina ku byela ntiyiso, sweswi timhaka a wu xeri na munhu. Me loko munhu o ta a fika ni byela macimba ya yena, a ku na yini. Ni kombela va nga byeli munhu. Me a ni nge pfumeli ku ta ni sela mijiwa ya wena me i ta ni rhwexa swilo swa wena swa swi tika me. Every time ni hlangana na vanhu ni kambe ni na mhaka ku tala va ta ni nga byeli munhu. Ni wu bohe me ni ku loko me ni ya ku byeleni ka wena swi ka u nga byeli munhu. Nga xeleli maharahara ya wena. Swilo swi lava u nga xeri na munhu swi lava u tshama na swo munhu. Nako swin'wana sesitilo xihundla xi byeriwe munhu. Xihundla i fane va mafanato nga zi byela munhu ku za byela munhu a ka ha ri xihundla swi sweswe se hi swi paluxini. Va na mafanato yi fana na toho loko u byela munhu no munhu ko ta byela ku he ni karata yinini me ni ta swi kota ta swi khoma ka swi tsandze hi n'wini wa swona ni ta vula hi ku na hi n'wini wa swona swi n'wi tsandzeni. A swi byeriwi munhu xihundla i va na xo yi ri one i fana xoho. Xihundla xi byeli loko swi byela munhu xihundla swi ri wexe ku tikile se u lava ku byela mi ku ni nga byeli munhu xi ta tika na mina no ni durhisa swa tika van'wana ni nge pfumeli ku tikiwa hi mijiwa ya vanhu mina se Papa Khwazi swo yini na. I majamu lamanene egroupini. Eyi madoda xihundla i mhaka yin'wani phela ku loko ni xindzhuti xa we n'wini yi nga xi susa kahle kahle. Se xihundla exi kahle kahle i xi xa ku loko ku ri ku xihundla i xihundla a wu na nkingha neti u nga ni xihundla lexi ku ke u famba nje lexi hi ti phuzelaka u yi tavern u kume wansati kasi a wu swi voni swa ku i gay u mu ropa u famba na yena endlwini loko pfuka nimpundzu u kuma swa ku gay. Manje xihundla xa ku fanisela swi ta xi khuluma njhani? Hayi xexo mani a xi tshami ka wena mani u nga xerheli vanhu swilo swa wena mani cause swi ta ku chicha xiyimo. I ku hlamula hi vuenti eka nhlamulo ya mina yo sungula ni ku na vanhu lava hi ti associate-aka na voho lava nga dyiwa i vito ra vanghani kumbe tichomi. I munhu loyi u n'wi byelaka xihundla eka vanghani i munghana loyi wa ku evutomi bya yena u byi dyondzile, evutomi bya yena wa byi tiva in and out. Hambiloko munhu yaloye u lava ku ringeta ku pretend-a wa swi kota ku fika ku no sweswi u pretend-a a ka ha ri yena loyi ni tivaka yehe. Hi sweswo ni vula yini na? E tichomi from a friend what should you expect? The golden rule leyi u fanele u yi expect-a from chomi is integrity, a trustworthy ya chomi. Swa ku e ntshembo ra wena eka yena na yehe ntshembo ra yena eka wena ku va leriya ra ku a ri nge contest-iwi ma ni twisisa. Lero xilo xin'wana na xin'wana lexi endlekaku xi tiviwa hi that particular person and I don't think ku va nga va more than 2 or 3 ma swi twisisa. So hi yo mhaka ni ku secret kumbe e xihundla xi byeriwa e best friend. Leyi best friend ni yi hlamuselile laha ku i munhu loyi u nga n'wi dyondza n'wi sungula munghana bya ye kahle mi tivana to an extent ya ku mi ze mi tshembana mi byelana e swihundla i munhu loyi ku byeriwaka yena. And the second person or second combined person i vatswari, more special mutswari wa xisati. Ma vona mutswari wa xisati ne hambi swo yini swo yini ma tiva agenda liya yi nyikiwile. When it comes to protect the secret, hayi va nyikiwile xem, va nyikiwile. Va ni vula leswi na vatswari va vavasati a va na swo moya lowu wa wo kwata a va na wona. Swi endla ku na secret yin'wani ya vava loko yo tiva hi vatswari yi fika yi khumba vatswari hi ndlela yin'wani ya ku a yi tshamiseki nyana kahle. Mara loko yo rhanga yi fikela eka mutswari wa xinuna swin'wani swi nga tala swi endla ku na munhu a ze a hleketa nyana no tisunga nyana ma swi twisisa nyana. Mara ku ya rhanga yi amukela hi mutswari wa xisati ku va ye loyi a yi ndlhurisaka ka papa, hayi swi va swi ri sharp. So those are the people who we must share our secret with. Mara eka munghani we must always hi nyika swihundla swa hina ka vanghani lava nga tshembeka, va trustworthy and they are loyal to the friendship, they respect the friendship, they worship the friendship. Buti Prince na Mayivava na mitwa, but onge ku ni timhaka tin'wana leyi u kumaka swa ku loko swi ku endlekela, you want to talk to someone, it's either it's your girlfriend, but someone ku va u ti reliever emoyeni wa wena. Wa yi vona mhaka kutani ku timhaka tin'wanyani a hi timhaka ta swo ku hlula we xihundla lexi, but u kumeka swa ku u lava vulavula ni munhu un'wanyana. Ya, loko u kume nsati wa wena, ya, loko u kume nsati wa wena swi teki ya etleleni un'wana wanuna, se leswi wa swi share, cause se lexi xa eyi xi nga ku dlaya no ku dlaya, swa tika swa ku fana ni sweleswo. But njhe swa ku u endla hi vomu njhe yo beda, a swi teki u ko endla swin'wana njhe swo ka swi nga ri kahle xihundleni, or u yivi mali ya swikosana u rhuma ka yini, ya, swa ku fana sweswo swi tiva hi wena. Mara loko ku ri hi ku kuma vhele u nga ni timhaka ta serious leti ku dyaka, swi lava u ti share vhele, se swi tani. But ku na swin'wana swi endla njhe, hayi, swihundla swin'wana. U tixela na mani hi makwakwa? Ya, na swi twa sweswo, Papa Khwazi, but mina lexi ni xi tivaku ne xilo ko za i xi humesela rivaleni, i byela chomi or byela xaka leri i nga ri tshemba, a ka ha ri xihundla xi xexe hi Papa Khwazi. Xihundla i xi lexi i tshamaka na xo mbilwini ya wehe until ze ya fa, i nga byelangi munhu xo xihundla. Leswi swa ku i ze i ya huma i fika ka bra Prince, exi ni na problem yin'wana ya so so so, exi mhaka leyo ni nga lavi ku yi tiva hi munhu, hayi, a xihundla swi sweswo. Xihundla hi Papa Khwazi a wu byeli munhu, i fana xoho xi xexe. He buti, mehe hi xitalo timhaka ta mina ni tisela njhe ni munhu lonkulu ka mehe, ni vanhu lavakulu ka mehe la ni nga va tolovela, na swi tiva swa ku hambi no byela ya nge ni lahli, loko famba ni khuluma njhe, but yi ta ni nyika advice ya ku na me ndi yi vona swa ku leyi no yi ta ni pfuna. Ya, exactly leswi ni vulaka swa ku ku na timhaka ta ku va sensitive, then ku na xihundla. So timhaka ta ku va sensitive hi toho ta ku nga ti share njhe na un'wana na un'wana, na chomi na yini. Ti-sensitive u feel like a hi ta ku ni nga ti veka bandla ti tiva hi un'wana na un'wana, ni lava ku ni byela munhu loyi ni nga n'wi tshemba. But xihundla i xihundla, mehe hi ku vona ka mene, eyi ya, xihundla i xihundla, swi koho swihundla ngopfu, mara eyi vanhu lava va kota ku hlayisa swihundla vanhu va khale. Sweswi swihundla swa paluxiwa, futhi hi mani ku vavasati hi vo va kota ku hlayisa swihundla. Ya, hey, timhaka ta xihundla, timhaka ta tricky ngopfu, timhaka ta very serious. Okay, fine. Question ya vumbirhi i ku u tshama u byela munhu xihundla, u byela munhu mhaka u titwa ku leyi xihundla, mi va mi twana ku vhele mhaka leyi i xihundla, se u ya yi twa hi munhu un'wana wa vutirhi wa ku a nga ri kona loko mi vulavula n'we ka mhaka liya, ene u va sure ku a nga byelanga hi wena, u byele munhu wa yi one, sweswo swi ku endla u fila njhani? On top of that, kumbe have you ever been told a secret, va tshama va ku byela xihundla, wehe u va u ti endla mamgoboza na wehe u yi hundzisa mhaka leyi, u ya byela vanhu van'wani na? Se sweswo swi ku endle njhani, kumbe ku humelele yini after that? Wa ya u ya n'wi landza munhu luya a nga famba spread-a mhaka ya wehe, kumbe wehe va tshama va ku landza hi mhaka ku va u spread-e mhaka na? Se wehe u tshama u byela munhu xihundla, u ya xi twa ka munhu un'wana, kumbe munhu un'wana va tshama ta ku byela mhaka ya xihundla, wehe se u suka u yi rhwala u yi yisa kun'wana ke? Se ku humelele yini after that? Ya, me kolo ni nga tshama ni n'wi byele xihundla, ende a ni expose vhele na me ni ri koho, a khuluma na me ni ri koho swa ku no i te makwakwa i te ka we 1 2 3, eyi ni twa ngi ngo pfuleka laha hansi ni nghena, heyi, a ni nga swi tivi swa ta balekela kwini. Mhandzi ni endle mhamgobozi, loko wo ni byele timhaka ni ku byele straight, loko a nga vulava ni byele munhu, ni nga ni byeli to twe, wo ni byele ndla swo ni ta byele munhu, because mhani lava ku tshama na mudyiwa wa vanhu a ni jiki futhi kwalana ni ncenga ni. Hayi, me xihundla ni ve tshama ni xi amukela, ni ve tshama ni byeliwa, va tlhela va vula ku hayi, this is a secret, please u nga upload fraga leyi, hi ku ni phamela yoho wa tshama kwala ka wena. Se me ni nga munhu wa ka munhu, hayi, a ni byelanga hi munghana, no byela hi munhu wa ka munhu njhe. It was not a friend, it was not that, it was not a close person. So hayi, va ni byerile xihundla, xihundla xa ko hi lexi, a ni byele ku ri un'wani wa maakatiko la ka hina u tshama a etlela na mfundhisi, ene munhu loyiwani. U vabya mavabyi lawa ya xisweswiwani ya lawa ma chaviwaka nyana ya HIV, ma swi twisisa? Se ene mfundhisi loyi hi loyi kereka kerekeni ya yena kumbe ekerekeni ya hina. So u ni byele tani, exi ma tiva i mhaka leyi yi fika ka mehe yi nga heli la miehleketweni wa mina, yi nga heli la mbilwini ya mina, ma swi vona? Ni tshama na ku hleketa hi swona, ni tshama mfundhisi swi te njhani n'wana wa sona a laveriwa vabya u tleli na yena, kahle kahle se ku endlekela yini? So mehe ku swi ni helele nkarhi na ha yi digest-a la nqondweni, na ha digest-a vona swa swilo leswi kahle kahle swi nge heli. So me kahle kahle a ni yo byela munhu, ni yo ya hi ndlela yo vutisa, ma vona? Kahle kahle ku endlekela yini hi munhu wa so na so na pastor, ma swi vona? So ti-response ni nga ti kuma a ti ve ti yelana na leswiya ni nga byeriwa swo va ku i xihundla. So hi ndlela yin'wani ne swi yo vhe swi endla nga ku mehe no swi tiva, no tiva something kumbe no paluxa leswi se ni nga byeriwa swoho, hi ku ndlela leyi nga vutisisa swona ni vutise nga ku vhele no yi tiva mhaka leyi, no tshama ni vona yi endleka kumbe no twa yi ni byeliwa, ma swi twisisa? So a i ve bulukisa sweswe i tlhela yi tlhelela eka n'wini, mara eka n'wini luya u yo tlhela a tata ni byela ku phela la se ni byeliwe hi mhaka swimanimani, futhi a nga ri mhaka ku ri i ntombi leyi a hi yimbelele na yo ekhwayere ku hi se va ri so va ri swona, i mhaka leyiwani a ni nga lavi yi upload-eka hi ku swi nga ni nghenisa ekhombyeni. So a me ni tlhela ni phikizana ku he n'we a ni swi tivi swilo leswiwani, ku ri hi ku na swa ku hayi swi sukile ka le me ni nga vutisa, hi ku mhaka leyiwani a yi nga tshami emiehleketweni kumbe embilwini ya mina. Ni tsundzuka swin'wana, ku ni munghana wa mehe un'wani ya ha kula vo futhi hayi swa ku ya ha kula hi 2010 a ni ri wa vona before kahle before World Cup a ni ri a hi xave swikipa leswa ma South Africa vo me swin'wana ma va ni xavele xikipa xa South Africa vhele. Se manje munghana wa mehe loyi swin'wana wa ni hleva ka vanghana va mehe un'wana ku xikipa lexi xa mehe i fake va xi xave pechenini, manje se va ni byela vo swa ku i ri manimani xikipa lexi va xi xave pechenini. Eyi ni kwata ni mulandza 99 ni ku manje why loko ni timhaka u nga byeli me straight u ya u ti endli wansati nge u gcoki phini, hawu mara i timhaka ta khale. Ni ri a ncengi futhi a ni tlhentlhi, ni ku byele straight swa ku na loko u vo ni byele timhaka ta wena ti nga hangi hi kona me ni ya ku dumiseni futhi sweswi a ni jiki futhi ni ku byele kahle un'wana mange wa ta swin'wana i ma ni byela mhaka yin'wana ye Mister Colin. Loko we Colin sweswi u ni byela mhaka u nga byeli munhu hinkwenu yo kombela, wa swi vona swa ku ku ze u ni byela to ku tlimba we se swi lava ku tikisela mehe yimanyana, loko u byela kahle me ni ta kuma munhu ni byela yini u nga byeli munhu. Actually ku yi hlamula hi ndlela yeleyo ya me ni kha nga ni byela e munhu xihundla wona ni n'wi qoqela just as Brian me ni tirha na yehe ya wa vona. So ni ya twa i timhaka leti a byele xiyisa lexiya a ni n'wi qoqela hi xona, wa vona. Ni titwa swa ku exactly timhaka leti a ni byelanga n'wana ni byele loyi, mara loko ni n'wi vutisa a phikiza no swi tshika hi ndlela yeleyo, ni ku okay a ku na nkingha, but a ni twa swa ku ni byele yena ene miyisa luya i ni byele exactly leswi ya miyisa luya ni nga n'wi qoqelisa hi swona. Se ni vhela ni ti vona swa ku yo ni file a ni betrayile so much so much so much, swi ni endle swa ku yo ni nga ha tshembi munhu for that time, wa vona ya swi ni. Futhi loko ri wehe wa swi tiva na wehe va tshama va ku rhuka right, wa mi tsundzuka ku kwa N'wathumbu na kwa N'wasambu. Hayi YouTube u nga yi ka mhaka yeleyo, u nga tshineli kwalano. Mhayivava u fana na mulungu, mulungu hayi na xo a xi veki timhaka xifuveni. Loko yi byela ku hayi no mani mani yi ve yinini, loko xi ya ka yena xi fika xi ku inani hayi munhu wa so i ni byele swa ku yi ve swi yinini, so hayi. Hey, mhaka leyi ya karhata. Ni ze ni endla swin'wana ne. Na swin'wana swa medeni mhani luyani ma swi twisisa, hey. A yi lo rhobananyana se a ku ri xihundla vhele. Se mehe ni suka ni ya byela chomi ya mina miswa loyi a swi kaya ku swi thyaka mhani loyi sis. A ta fika ti ku qiya etlilasini exikolweni eyi a fika ni vutisa xikarhi ka vanhu wa tiva ni khome tingana tin'wanyana ni nga swi tivi ku ni ta ku yini ne hayi siku leri a ni onhele siku la ni nga vhe ni dyondza ku munhu a nga byeriwi nchumu a ku na xihundla ku munhu n'wi byela wa hindzisa a byela vanhu. Hambi swi ni yi twile ku nhlokomhaka yi ri yini mara a ni swi tivi ku sweswi mi famba kwini because maybe se ku na xivutiso xa vumbirhi kumbe xa vunharhu ni ta hlamula swin'wana kasi ni salela ndzhaku. A hi maxaka na vanghana hayi hambileswi ni nga nghena late mi ta ni khomela mani topic a ni yi twile mara no yi twa xihenhla hayi ni ta va busy no yingisela ni twa ku ti ya kwini ni kona na mina kwala khaya ni nga se nghena hayi inkomu i Mateka la vulavulaka. Okay, na mi amukela hinkwenu n'we ma ha ku nghenaka n'we van'wani va ku America wa kusukela topic yi sungula ni ri ka n'we guys please mi nga heli matimba we are halfway through so please hang in there. Se n'we ma ha ku nghenaka na n'we a mi se va late le xivutiso xa vunharhu. Xivutiso xa vunharhu i ku u tshama u byela munhu mhaka ne loko se muholovo wa wena munhu luya se a ku byela hi timhaka letiya ta xihundla ya wehe wa ku yiva mali kwini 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 emutundwini he u nga ni toloveli wehe wa mavabyi ya yini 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 yini. Have you ever had that experience? Heyi sweleswo sesi swi humelele ka ku tala ngopfu ka ku tala mo especially ka tikhapu ka vanhu lava hi kumaka hi rhandzanaka na voho kuma swa ku wa phasuka u n'wi byela njhe swihundla swin'wana xa sensitive ni loko mi hambana ku eyi madoda ku khulumiwa kavi a ni ta ku hemba a ni la ku khulumiwa kavi hinkwaswo leswi a mi share swo hinkwaswo ku byela ku u nga mi voni so i na what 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 heyi madoda hi khome ku tika la misaveni. Ya sweswi hi hlangane na swo ngopfu sisitilo munhu u n'wi byela kahle bya ku best friend ya wena ma hey i n'wi tshembela i n'wi tshemba na swikun'wana leswi siku leri mi holovaku hi rona ku onhakeni sesi ne i ta ku byela total sweswi hinkwaswo i nga n'wi byela na i nga n'wi byela ma ha ri na 2 years ya ku byela swoho a famba swi hangalasa ndhawu leyi hinkwayo wena swin'wana swa ku se a wu swi rivela ku swi rivala a ta twa hi vanhu va ku loyi loko endla swi yinini ene sweswi a wu swi rivele khale swa karhata munhu munhu a nga tshembiwi i nga tshembi munhu nga tshembi munhu wo tshamela na xihundla xa wehe loko munhu i vona ku swilo leswiwani ne a swi fiti ku nga byela munhu i nga n'wi byeli loko u za n'wi byela ka ha ri xihundla va poyila vanhu tichomi ta poyila ku se mi hambanini eyi. Ya mi ni hleketa ku timhaka leti ni nga ka ni nga ti byeli munhu un'wanyana ti ri xihundla ku ri ku ni byele hi munhu un'wanyana a hi ngo xana kumbexana munhu u vula ku i yini lexi xi endlaka leswaku a tsandzeka ku kuma vana swilo swa ku fana na sweswo swi personal too much a swi leswi ni vonaka ku ni nga swi qoqela munhu un'wanyana because swi nga endla ku munhu yaloye a kumeka a nyajiwa ngopfu ma swi vona because swi koho swa ku fana na sweleswo na timhaka leti thinthaka ngopfu ngopfu a munhu mina ngo kumbexana u etlela na nsati mara wa swi vona ku ri wa beda a koti ku n'wi satisfy swilo leswi swi lavaka xihundla loko munhu o suka wa ku byela timhaka ta ku fana na teleto swi lava onge u ta na solution handle ka ku u famba u ya swi byela vanhu van'wanyana se i swin'wana swa swona. Fike late maxaka mi ta ni khomela foni ya mina a yi nga endla swona laniwani. No, ya cancer Sesitilo for the third question. Eka yoleyo me no ni seza ni fika kwalani kumbe swa ku minkarhi ya ku tala na avoid-a ku va hi holova swi za swi endla argument leyikulu exikarhi ka mehe na munhu swo leswi tali ngopfu ka n'we vanhu va xisati n'we mi humeselanaka swihundla u kuma swa ya munhu se yimile kanyeni xikheti n'wana kanyani pitikoti va yima hi madrati va rhuketelana hi laha u twaka swihundla ko but ka mehe swo leswi a swi siza swi humelela. Ya la ka xivutiso lexi u ni bile, loko no ku u ni bile i ku na munhu loyi a nga na swihundla too much. Ya swilo swa ku tala ni swi rhandzi ku swilo leswi ni swi vonaka ku loko no swi qoqela munhu un'wanyana maybe ti nga vuya hi mehe, so ni prefera ku ni tshama na swona ni fa hi swona. So a ni se khanga ni va ka situation ya ku fana na yoleyo. Swi koho leswi ni nga khanga ni swi endla me, ene ni kalaka ni nga si khanga ni swi byela munhu na namuntlha na lweyi. Ku lo hela tinhlamulo na swivutiso swi lo hela na mingolowe maxaku Hayi buti, a ku helanga nchumu, neti hi nyika van'wani chance vo swa ku na vo loko ku ri ku va na swin'wana va hlamula, va nga ku hey leyi manje se i khuluma ngopfu, va nga hi nyiki chance yavo. Okay, loko ma ha pulana ku hi ta bula yini ehansi swilo. All right, okay, ya swa tikomba ku ya mhaka kahle kahle ya nkoka i ku timhaka ta ku u nga byeli munhu nchumu. Okay, okay, a ni ku vutisa question leyiwa mara se mi yi hlamurini tatana Nkwakwa, cause a ni la ku vutisa ku okay, I might as well ask it ke. I mhaka yini leyi u vonaka nga ku yi too sensitive kumbe yi too secretive ku hambi u holova na munhu leyi ni nge pfuki ni n'wi byele hi yona? I remember tatana Nkwakwa, the Nkwakwa things va te voho i timhaka ta ku va vutisa munhu hi mhaka fertility na timhaka ta performance emikumbeni, timhaka ta ku eish, a hi timhaka ta ku va nga pfuka va ti humesele handle cause ti too personal and ti involve ti carry a lot of emotions in it. So mara n'we van'wani ke i timhaka tini leti u vonaka nga ku munhu loko ku byela leyi mhaka hambi o yo holovisa ku yini leyi a ni nge yi vuli, a ni nge yi vuli na me ya ni khumba? Vona swin'wana swihundla wa swi kuma u twa munhu a ta ka we a ku byela ku ni etlele na mani mani, no kuma ku munhu yaloye i nsati wa munhu. But one day ni ze ni va ka situation ya ku mfana wa mehe ni twa timhaka ta ku u tlele na nsati wa mfana mun'wanyana loyi nga mi tolovela ngopfu, wa swi twisisa, swi ni borile ene no mi vitanile no mi byela yena, loko no mi byela na ye a pfumela, mara se a ni ze ni lava byela na mfana loyi a mehe n'wini, ene ni swi vona ku mhaka ko laha hambi xidumbu xi nga huma, mara the way a swi ni borise xiswona a ni lava ku ya na mi byela mfana luya, mara u gcina a kombela rivalela rila ku no ni nga swi vuli. So mara swi ni borhe ngopfu, but swilo swa ku tala vanhu va ku tala na va vona va ni delivhela swihundla swa ku fana na sweswo ku hey ni dye manimani munhu loyi ku nga nsati wa munhu, but hambiloko ku ri ku na va twa vanhu van'wanyana va vulavula swilo swa ku fana na sweleswo, me a ni va feed hi information, ni yingisela leswi va ni byelaka swona, ene a ni vuli ku a ni khange ni swi twa, ni no yingisela ntsena ni hlamala. Mhaka leyi ni kalaka ni nga ta pfuka ni yi khulumile a swi teki munhu a ni serela ku i ka rhepiwa hayi khona se mahelova ni ku that's why va ku rhepa hayi khona ni huma ka toho teleto munhu sweswo vhele a ni nge pfuki ni swi khulumile, vhele a ni nge pfuki or a ni byela swa ku ye a nga swi koti ku kumi vana i infertile manje leswi hayi a ni nge swi koti vhele eyi ni helela ni hi marito. Okay, hi ku hlamula liya mhaka ni liya ya xihundla liya, eyi nice topic, ku ri yi ni tsundzuxa na ha kula, ku ri ni kule ni ri munhu un'wana loyi a ni ri close na vanhu, ni tolovele vanhu vo tala, so a swi ri simple ku vanhu vo tala hi share something, ma vona. Se hikuva na mina a ni nga ri aware, a ni swi kota ku loko se ni ri na lowun'wani ni ku hi phela ximanimani dipeyini so so so, ni kuma ku swilo leswi swi hetelela swi ni hoxa enkingheni, ma vona. By the way, ivi ni heta ni vona ku hayi man, this is not right, u nga pfuki u byeriwa nchumu hi munhu wena u hundzisela emahlweni. And then na mina swi tlhela swi ni dyondzisa ku na mina ne hambi ku ri kanjhani a na ha byeli munhu xihundla. Mina ni vulavula mhaka yin'wana yin'wana ya simple ku he ku endleke yini yini na hani, ku loko ni ri na wena hi bula mhaka general between mina na wena ntsena, not the secret, hikuva mundzuku swa hlupha. A ni tshama ni kha ni nghena eswikandzaleni vhela. Ni munhu wa swikandala all over, se eyi swi tshama swi kha swi ni sengasekisa hi vanhu, mara these days ni dyondzile ku ti humesa mhakeni, u nga byeli munhu xihundla. Na loko a ku byela ti-problems ta yena, wu pfumela, mara u nga hundziseli mahlweni. Inkomu va ka yini. Ah, me swa ku munhu a ni nge n'wi byeli ne. Ey ya ze ku endleka xitori xin'wani. Hey, bra mina a endla a ya bale swa ti a endla swa ri mhaka ya tintiho, guys. Ai sweswi a swi endleni, a ku ri mhaka yin'wana ya serious. Hey, a ta ni byela ku hey, mfoni endle swilo swa so na so na so, but swi ni karhatini na mehe. Loko ni swi vona ku ni swi byela munhu, e swi nga dlina swi n'wi yise kule ngopfu. Se ndlini ni tshama na swona sweswi, na tshame na swona, a ze ni swi davela munhu ene he ya kumana nyana diamond ha na yena na xo a nga tshama byela munhu un'wanyana ku swo tiva hina hi ri two. Xihundla xexo ya xi khomile ku hayi, swi kwatisana vhele, a ri zi kumbexana ku sa ni kwatisini, kumbexana ni ta swi humesela handle, mara se I think manje hi na vo maybe vo ma 15 years a endlini xikandali xa koho, mara na xi khomini na yena wa xi khomini, a nga xi byela munhu. Ha swa hi hlayisekini. Hey, swin'wana swi byeriwi vanhu, i chela munhu nghozini ku vula. Ku hlamula mhaka leyo, sister, ne mhaka yin'wana na yin'wana leyi munhu a ku byelaka ne yi sensitive, as long as loko a ni byela a nga ni rhumi, phela o ni xerela tanihiloko ni ri munhu ne. Mina no fanele ni ti dyondzisa ku ni fanele ni va na xihundla, hi ku loko ni nga vi na xihundla, swi vula ku na muti ni nge wu aki, hi ku a hi ngo wun'wana nhwanyana i ta ni yivela ne. Loko ni ya vula, swi loko mundzuku a nge he ni pfuni, ma swi twisisa? A swi tele ngopfu leswi ni nga ku nyikaka xikombiso hi swona, mara mhaka leyi nga kona, munhu a ti dyondzisi ku va na xihundla. Mhaka yin'wana na yin'wana yi serious. Loko munhu a ni byela mhaka ne yi sensitive, a ni fanelangi ku vula tanihiloko ni nga rhumiwanga as mara loko yena o famba a vula, i va lo ni rhuma, ni nga vula. A mara loko a nga ni vulanga, swi loko xihundla xa mina no fanele ni tshama na xona. Heyi, i mhaka ya sensitive ngopfu we sesitilo ne, i mhaka yo nuhwa khwapa bava. A swi tiva hinkwenu ku vhele ku tshama na munhu wo nuha eyi swa tika, swa vava. Hi mali loyi hi wu hefemulaka a wu kahle, ya swi tiva hinkwenu, mara ku se hi vula ku yeyi i khwapa ra swimanimani ri so ri so, hayi, a swi vuleki. Hambiloko se swi fika ka n'wini wa swoho, hayi, yi nga suka yi yima. Swi u hleketa hambi ku ri wehe, loko se swi vuya ka wehe ku swi nga va njhani, swa ku heyi, khwapa ra luyani mani a ri kahle, wa swi twisisa? Hi swoswo i swi sensitive ngopfu timhaka ta hygiene to, hayi, ti sensitive, hygiene. Okay guys, have you ever u byela munhu mhaka ya xihundla in terms of business? Loko ni ku in terms of business, ni vula ku a ni ma swi ta ku society yi dyondzisa ku u nga memezeli before u endla something. U nga fambi u byela luya na luya na luya na luya ku mehe vhele la ku sungula business, vhele la ku sungula business, vhele la ku sungula business before u sungula that business. Mara u koho munhu loyi u tshamaka u n'wi byela, se u tshama u byela munhu your business idea, se instead ya ku a famba a ya byela vanhu, a ya yi execute ye munhu yelweyo, a ya yi endla ye n'wini as if hi ye a nga qamba yoho that business. And how did that make you feel? I think i mhaka leyi nga ta ka ni nga yi paluxi. Loko munhu o ni confidela hi timhaka ta maybe ku nga va mavabyi, ku nga va tinkingha ta le kaya ka voho, ya ku nga va nkingha ya yehe ni nsati wa yehe, ya swilo swoleswo, hambi holova njhani, a ni nge pfuki se ni n'wi byela hi swoho exikarhi ka vanhu, swilo swa ku tani. No, swilo swoleswo ni nga swi xixima swinene. Hayi, mina ka mina, hi ku ya hi mina, mhaka yin'wana na yin'wana yi serious. I va ka hina mi ta senga, ku senga swa vava. Hi ni tshame ni vula nchumu, mara i va mi sengisa, va ku u vurile, u ni byerile, ma swi imagine? Mara mina na chava ku senga kahle kahle, ku ri ni lo karhala ku sengisiwa, a na ha vuli nchumu. Loko munhu a ni byela mhaka, i xihundla xa mina na sweswi nga kwalaha. Hi khome swihundla swo tala ngopfu, swa hi tika, mara ni nge pfuki ni boxile, ni chava ku senga. Yeah, last question yi kahle ngopfu. Ya mene ni ze ni va na mihleketo yin'wanyana hewu. Ya ku endla xibindzwanyana xin'wana guys yo ni ya byela misa n'wana vhele a hi tolovelanini swinene. Misa luya ni a ku helangi 2 weeks na twa ku se misa loyi le ku endleka.